Meic gayna ta gaymei tingzin thuanc rui e, asei tingzin ruina aniu kathay chamlou nimei ruina, Ravguangc rui aniu ta kawloumei tei tabui pha khang kawlou cho twmei kathay zauc khou tw tuang e. Palou nimei bam ruina, Luk 9 tuang 62 khou tei zauc zauc khou, Jisu Khrista rui sa khwan e, thow puni, guaykuan thangc kabatlou dat lana, nthei zauc han bimei tei Ravguangc guangcdic khang guang guang khang biu mak ge. Heikumna Jisu Khrista ruina taruan guang bi ganv khou maansei ganv sak ruina kathei lay ta e twna guang khwan e. Heikummei ganv khou tei Jisu Khrista rui sa khwan e, o guang tho, athei lay tho twna kawlou bi ganv khou ganv sak ruina, o ai akai thangc tat dat la twna nang theihmei ta mbeihlou ni he. Ramh gay the akai thangc tat dat la twna apui apu ta mang gay tho kadilou ni he. Twmei ganv khou kaniw ta mpeyna zauc lana Jisu Khrista rui lungh gayna sa khwan the. Jisu Khrista rui sa khwan e, thow puni, katuang ram nungai khou tei, katuang ram neihla khou tei zauc han dat lana, khatni mi khou tei aniu baanc nung gut talou dat lana bam khwan e the. Heikum, kamei ta Ravguangc guangcdic guang khang biu mak ge twna sa khwan e. Mi tabui tuang kaba cho tw e the. Mi ganv khou tei kailau tatmei khatni pi guaykuan twmei ta nzaklou suak kanap tatmei tei kaniw tuang taanv swna bam tei bi zaeng khou ruina, mi tei kaniw tuang lungc gay chang kiu khang khatni tak tu tak zang nai khang kaniw khang mpeyna kat ryanrana khou rui the. Mi tei ruina kaniw khang panty tuang kaba tinailou kumna mi ganv khou tei lungc bam khwan e. Heikumna taw tuang ganv khou thu tabui tu cho tw e the, taw hei sangdaihmei sandui salan khang rui aniu tuang kandih mba khou nungaimei kaguayna hei phuna aniu lungc dammei ta tei kumna tuang guaykuan thowlou, aniu ruina ta gu lau ta khang ta bam dammei ganv tei kumna aniu panty khou ni kandih mba ram gay khou nganglouna aniu lungc gut dat khou ni tei the, aniu tuang Christian panty phay suimei sw puni the twna salou ni tuang the. Heikumna aniu thei zauc hanmei panty twmei hei mpeyna khang kung e, zaeng kiu thu, aniu Ra ta thaymei ganv khou, Ravguangc ta thaymei ganv khou lungclou kamei tuang taanv guay tei ganv kai la tw laki, taanv kathan dat khwan ni tei thu aniu panty hei Ravguangc thau lwmloumei tuang difference kiu mak puni the. Heikumna kinglou zauc khang, Abraham hei Ravguangc rui kawloumei ganv khou, kata kawloumei tei ruina, Abraham ta tii kalailou tuang mak ge tiki, Abraham ruina kawloumei khou ta latpiuna tat patmei khou ta rui kamei hei kalaimei phang tuang e. Heikumna Abraham ruina lungc bammei bam hei Ur twna sa e, Ur na sa bam hei dai thau sang thau bam, mi hei Lower Mesopotamia tuang, Mesopotamia tuang kabangc bia thangc naimei kandih khou e na sa e. Heikummei tuang Ur tuang region hei mpeyna khang dai thau sang thau khwanmei. Khatni kaniw tuang ganvzaeng khou tei thu mi hei lungc gay liangmei, dai liangmei tuang kaidai sw mak khwan e na sa e. Khatni mi tei BC 2500 daw guay khou nai bammei tuang kandih khwan e na sa e. Mi tuang Ur kaidai hei gay hakmei tuang kaidai the, neihlamei tuang kaidai the. Khatni panty khou taw city panty lungcloumei guay rui thay bam khwan e. Taw hei kaidai khou lungcloumei guay rui aniu nap ganv liu khang ramh the, kaniw khang ga tuang mak nga kaniw lungc khwan e. Kazaeng thu ganv khat rui gatmei tuang tei zuanmei tuang thang damei tuang ramh kaguayna mei tei nai bi ganv city lung panty hei mpeyna gay e. Tiki paap tuang chang ni taw nuhmei tuang mpeyna nai tuang. Heikummei tuang kandih khou tei zauc lana Ravguangc rui how Abraham ta how bi ganv khou, Abraham hei mi bam khou tei bam ravchaptatna lungc ngam mak khe twmei how bi ganv Ravguangc ruina kawlou the. Heikumna Genesis 12 tuang, Thaureymei 12 tuang kha khou ta padeih nganv palou khou. Heikumna Poubauhmei rui sa the, Abraham khou, nang tuang kandih khou ruina tat pat lana, nang kai riangluimei khou rui tat pat lana, nang pu kau khou rui tat pat lana, khatni ai ruina kan lialoumei kandih khou tei nang guang lungc ta ro. Heikumna ai ruina nang ta hei kandih baih khou daihmei, kandih daihmei nang kasiamhlou puni the. Khatni nang zanc tidailou puni the. Nang ta suaihiamlou puni the. Khatni nang rui tat pat bi ganv khou, mi ta, nang, heikumna Abraham rui tat pat bi ganv khou, Lot twmei pu tei ni, kata kakai riangluimei Lot tei ni tat pat nduang khwan the, tat pat tin khwan the. Kumna Abraham hei tingkum 75 the, kamei rui tat pat bi ganv khou tei, Haran khou rui tat pat kamei ganv khou tei. Heikumna aniu zauc bi ganv khou, ta Abraham ta kawloumei tei aniu rui sa bam nuh e. Abraham rui latpiu mak khwan e tei thu, kamei ta Abraham mi tuang kaidai khou kalungc a theilouna kapari chu bam ni tw rap mak ge, khatni aniu kapari thay bam ni tw rap mak ge tiki, kamei latpiuna tat pat bi zaeng khou rui mi hei kapari swna tingsaengzaeng aniu kathay bam tuang e. Khatni kapanty khou kalai daihmei tingsaengzaeng kalailoumei twmei ka latpiuna, Ravguangc latpiuna lungc ta bi zaeng khou rui e twna salou ding the. Heikumna aniu rui thaylou dat khang, Aniu Christian panty hei ne, Ravguangc rui kawloumei hei maansei kaguayna ta kawlou the. Ta hei aniu Bible khatni ta hei pastor, deacon rui samei tuang preaching swmei azuh sw the, evangelist rui na preaching swmei asam azuh sw the. Heikumhmei ganv khou aniu rui na thow sw lou mak tuang, thow sw, kaniw rui sa amei tei kacha de the talou tuang. Ke Abraham tei ne, Ravguangc rui kawloumei maansei guayna ta Ravguangc rui phuna maan kari kai bi ganv khou Ravguangc rui phuna Abraham ata thau rey khou na rui na Adam rui maan kai bi ganv khou, ara paap sw bi ganv khou Ravguangc rui phu guang khou ne. Hei ke, Adam tei dawna, kanei laliam, kanei khuay phuna khat khat ta blame swna, kandih khou kailou khwan the. Heikumna Abraham tei ne, kandih mba khou lungcmei guay hei pa taanv pik ping a, Abraham hei ne, kumna kandihmei thei tei lay luina rukmei ni lungc pung e twmei Ravguangc rui ping, Ravguangc rui kadanna Abraham ta kawlou the. Heikumhmei ganv khou tei Abraham rui na ne, as ka ntaw, aniu evangelist preacher rui ra bammei tu, kacha de the twna laalou kumna Abraham rui na ne, Ravguangc rui na ma kaw bammei hei kacha de the twna laalou khwan e thei katuang panty lam, mpeyna, mi tuang kandih khou tei malouna, aniu rui thay mak bam khwan e tu khwan e tiki. Kamei latpiuna tat pat pui zaeng khou rui, katuang lwmmei ta lungcdauh pat pui zaeng khou rui, kata hei Ravguangc rui na, katuang lwmloumei pu swna kamei hei kata kawlou tuang khwan e na salou ni tuang e. Kumna aniu ta hei ne, Ravguangc tuang latkaeng rui na, Jisu Khrista kahak rui na, kamei rui kaina kawlou bam mak khwan sini, katuang latkaeng, kamei rui salou dupmei tuang latkaeng, zing tingkum sing sing nungc rui saloumei tuang latkaeng ta asei swna ni, mi la katuang latkaeng, rikmei latkaeng ta rui na, aniu ta kawlou bam de re, kan salou khwan the. Na thow kummei lwmloumei, latpiuna tat patmei, Ravguangc thei luna, Ravguangc chwn kiu, tabui ti si cho twna, ai phuna lungc di ding the twna, tat patmei kathuic khang tei, Ravguangc na suaihiamlou puni the. Heikumna, aniu Christian panty ta bammei khang kasa rui kakhan dat na e, aniu rui Christian sw ra bei thei neihla zaeng gay lungc puni the, tu gay zaeng gay tu puni the, rammei thei, aniu khang kage naimei kaguay phang puni the, zu zuna lungc puni the twna aniu ning bam e. Guay lungning ryanramei puat phukmei guay ta aniu Jisu Khrista tikak gulou khang de, heikum khwan sini aniu panty khou ne. Aniu rui na, ta nimei tuang, ruai nimei tuang, tarimei akhat naina, ra ai hei kum nuh mak ding e twna burden mpeyna nai e twna salou ni tuang e. Kazanc thu aniu tuang Christian tuang salon hei, nrum pi chaeng sa pi zaeng khou rui, aniu panty khou kalan nuh nimei, bou nuh nimei tuang chaeng apeyna nai e, mi khang ta aniu rui na zauc sui mak khwan e thu Christian panty swna swna aniu panty hei bou nuhmei tuang anai pi zaeng khou rui salou ni tuang the. Heikumna Luk 14 tuang, 26 le 27 khou tei zauc bi ganv khou, thow puni, ai akhou guang lana, khatni kapu ta, kapui ta, kanow ta, kana ta, khatni kachana puna, kana ta, khatni karana kapanty ta, karaeng mak khwan e tei thu, kamei athei lay ta ngam mak ge sa e. Kumna mi tuang latkaeng samei kaba, aniu rui na, aniu puipu ta karaeng a, aniu tuang kaining lou gaymei ram the, aniu tuang sai ta karaeng a, aniu tuang, sa ta, tau, kana nunc, katow nunc ta karaeng a sa bam o tu ta ram mak ge kum khang sini. Aniu tuang affection, aniu rui na lungning khou naina bam nimei tei, Ravguangc khang, aniu rui na reyliangmei tuang priority swna, Ravguangc tuang nzianmei twmei aniu tuang reyliangmei tuang priority sw ni tuang e sa tuang e. Aniu rui na, aniu rana ta, aniu nzian bi ganv khou tabui kumna sa ta, aniu excuse peyna nai, excuse phangmei tuang e. Aniu kandih mbam khou lungcmei thei layna, as ai, asei thu Ravguangc tuang taanv ta ngam mak khe, akhang hei kumna ma, khatni, akaina kumna ma ram the, aniu excuse sw nuhmei chaeng peyna nai, kum khang sini, Ravguangc na samei thu, aniu tuang ramzian tei Ravguangc ta aniu nzianmei hei hianna lou o. Kumna kandih mba nung relatives, kandih mba tuang ram gay khou aniu mi tei importance swna chuilou riu sa tuang e. Aniu kandih mba khou lungcmei hei Ravguangc ta, Ravguangc theilaymei twmei hei aniu nrummei chaeng khou ta bam tuang e twna thalou khang the. Aniu nrummei chaeng tatmei ganv khou kasui kalan bou nuhmei tuang peyna nai, heikumhmei tuang bou nimei guay khou ta rui aniu kanduak la, duak pat lana, Ravguangc ta aniu lou nzian reyna, Ravguangc ta phu reyna lungc khou na salou ni tuang the. Heikumna, 27, 27 khou tei zauc khou, And whosoever doth not bear his cross, thow puni karana katuang cross phungc namei kamei tei, khatni athei guang ni twlana kamei cross phungc mak khwan e tei thu, achung ziapmei sw ngam mak ge na sa e. Aniu cross twbi ganv khou, aniu hei mi cross hei neihla hakmei tuang experience ram mak khe, neihla hakmei tuang thow duak ram mak khe cross twbi ganv khou. Aniu lungning khou ritmei, khatni aniu burden twmei, aniu purit phungcmei, aniu tuang, aniu lungning khou ning khap ning khap khapmei, tabui kummei the kummei sini twmei tuang, phungcmei tuang cross mei tuang experience e aniu. Karana katuang katuang cross bai, kazaeng thu katuang katuang weakness, katuang nsuanmei bai, aniu maansei mana guay khou. Kasa kamei zauczang tatmei pu rui na, cross zauczangmei ta duak khang karam bammei katuang pey dang, kamei hei, mi ta resist swna bammei azuh nai bam e, rammei thei, thow kummei rui na kandih mbaanv khou, sakmei daihmei salana, khatni, Ravguangc ta muh nimei tuang chaeng kamv khou taw gut bi ganv khou, katuang cross bai baina nai, mi tuang aniu cross hei. Aniu rui na Ravguangc tuang chaeng khou aniu tuang gaymei, aniu tuang kahawmei tei rui na liam gut ni tuang khatni thu, aniu rui cross samei ka aniu rui, ai hei kumna bam ding e, ai ryanramei sini, ai hei kumna Ravguangc thei la ni ding e twna lungmei tuang panty tei cross sa tuang the. Cross samei hei neihla hak ga aniu tat bam tat khe aniu ryanrana phungc lana Ravguangc ta ti, Ravguangc rui chuloumei tuang panty khou tei lung khang twna aniu ta kalou the sa tuang the. Kumna aniu kandih mbaanv khou lungmei thei zaeng khou rui aniu tuang nungaimei zu nai bam nuh e, neihlamei zu nai bam nuh e. Heikum khwan sini mi guay tei rui na aniu ta Ravguangc guangcdic guang nimei khou rui na aniu ta sw khamlou rio sa tuang e. Aniu rui na sw sw khang kandih bi ga khou aniu kandih mbaanv ram gay kata ni rammei thei, aniu kandih mbaanv tuang relative nunc khou pialou khang salou khang taloumei ta kata ni rammei thei, tingkauh kandih guang khang tingsaengzaeng lung khang kata ni cho tw ganv khou aniu tuang kata nimei hei tingsaengzaeng lung khang kata nimei ta aniu hei nthukmei tuang priority samei tha, nthukmei tuang loureymei, aniu tuang lungning khou loureymei sw ni re sa tuang e. Thuanc ku the, Ravguangc na siangna sw kan ni tho, aniu kaganv gaymei heikumhmei ganv phangloumei khang ta Ravguangc ta thei ni thuanc ku the.